Witam dzisiaj po południu. Hossa na Standard & Poor's 500 odfajkować. Do czego jest to podobne? To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy. Partnerem tego odcinka jest dom maklerski XTB. Informuję, że wykresy użyte, by stworzyć ten wpis, pochodzą m.in. z platformy X-Station 5, z której korzystam na co dzień i którą gorąco polecam każdemu. Andrzej Stefaniak. Hossa na Standard & Poor's 500 odfajkować. Do czego jest to podobne? Pierwszy wykres, który jest w tle, pokazuje, jak kształtują się i kształtowały się zyski przedsiębiorstw dla indeksu Eurostoxx 600 i dla indeksu Standard & Poor's. I widzimy, że na przestrzeni ostatnich miesięcy to spółki europejskie mają lepsze perspektywy dla zysków niż te spółki tworzące indeks Standard & Poor's. Więc pytanie jest czy te relatywnie lepsze zachowanie indeksów giełdowych w Europie nie ma czasem uzasadnienia fundamentalnego właśnie w tych perspektywach co do przyszłych zysków spółek. Myślę, że ten wykres jest godny odnotowania. Natomiast widzimy, że na przestrzeni od samego początku tego roku perspektywy co do zysków w Stanach Zjednoczonych rosną i może być to jeden z tych powodów, dlaczego indeksy giełdowe teraz kontynuują tą tendencję wzrostową. Kolejny wykres pokazuje, jak od samego początku tego roku zachowują się najważniejsze indeksy giełdowe na świecie i to, że teraz indeks giełdowy w Japonii zachowuje się lepiej niż indeksy w Europie czy też w Stanach Zjednoczonych, jest widoczne jak na dłoni. Ta słabość japońskiej waluty ma tutaj kluczową rolę. Natomiast widzimy, że Standard & Poor's zachowuje się relatywnie najgorzej spośród indeksów, które są najistotniejsze na całym świecie. A dzisiaj mamy kontynuację tendencji wzrostowej. Indeks Standard & Poor's wyrażony przez futures na ten indeks ma nam sygnalizować ochotę na otwarcie nad poziomem 4300 punktów, na kontynuację tendencji wzrostowej i na kolejną wspinaczkę po ścianie tej tendencji wzrostowej, którą widzimy w ostatnich dniach. Natomiast co jest istotne i bardzo ważne, do czego nawiązuje tytuł tego wpisu? Ponieważ ostatnie zamknięcie doprowadziło do tego, że od październikowych dołków indeks Standard & Poor's wzrósł o ponad 20%, więc dla bardzo dużej rzeszy inwestorów jest to sygnał, że mamy początek hossy na indeksie Standard & Poor's, mamy początek kontynuacji, że mamy początek tendencji wzrostowej w długim terminie na indeksie Standard & Poor's. I pytanie jest takie, czy będzie ten trend kontynuowany, czy najbliższe opory też zlokalizowane w okolicach 4350 punktów, czyli to są sierpniowe maksima, będą pokonane, czy też będziemy świadkami nawrotu do tendencji spadkowej, ponieważ w BESie często występują takie odbicia, które kończą się w okolicach 20%, ale na chwilę obecną widzimy, że ta hossa ma napęd w postaci dyskontowania bardzo dobrego wpływu sztucznej inteligencji na wyniki spółek, więc jest to pewnego rodzaju motyw, który może zaburzyć tą tendencję, a statystyka także sygnalizuje, że jest duży potencjał ku temu, żeby druga połowa tego roku była korzystna dla rynku akcji. Dlatego też moim zdaniem rośnie prawdopodobieństwo, że ten sygnał będzie prawidłowy, że będzie dobrze nam sygnalizował to, co się wydarzy w kolejnych miesiącach i tygodniach, i w kolejnych kwartałach do końca tego roku na indeksie Standard & Poor's. Co jest bardzo istotne, to także to, że ten wystrzał sentymentu bardzo byczego wśród inwestorów na Wall Street, kiedy nałożymy go na wskazania dotyczące historii, sygnalizuje nam, że jest cały czas także przestrzeń ku temu, żeby ze statystycznego punktu widzenia obserwować kontynuację tendencji wzrostowej, a taki wystrzał optymizmu widoczny na wykresie jest zanotowany w ostatnich dniach. Pytanie jest właśnie takie, czy powieli się schemat z tych ostatnich lat, bo widzimy na tym wykresie, jak na przestrzeni ostatnich 14 lat takie wskazania były zarysowane i co się później działo z indeksem Standard & Poor's. W ostatnich dniach, w ostatnich godzinach dużą rewizję co do swoich
prognoz na koniec tego roku wydał bank Goldman Sachs dla indeksu Standard & Poor i gdy wcześniej bank przewidywał, że na koniec tego roku Standard & Poor zamknie się w rejonie poziomu 4000 punktów, to teraz nowa prognoza mówi, że będzie to 4500 punktów, czyli przestrzeń jest cały czas na nieco ponad 5% szansy na kontynuację tendencji wzrostowej, na te około 5% dalszych wzrostów, ale widzimy na przestrzeni ostatnich miesięcy, jak bardzo zmieniały się te oczekiwania dla indeksu Standard & Poor na koniec roku przez Goldman Sachs, więc ja osobiście traktowałbym to raczej z przymrużeniem oka niż jako taką zapowiedź tego, co się może wydarzyć. Natomiast kolejny ważny bank z Wall Street, czyli Morgan Stanley, także wystosował swój raport dotyczący tego, że indeks Standard & Poor odbił od dna o ponad 20% i według banku najbardziej prawdopodobny scenariusz, który był w historii realizowany względem tego, co się teraz dzieje, odpowiada zachowaniu indeksu w latach 1945-1949, a według banku wtedy kulminacja tendencji wzrostowej przyniosła nam 24% odbicia od dna, a później był powrót w rejon minimów całej Bessy i według banku, według tego raportu taki scenariusz jest teraz najbardziej prawdopodobny. Czy tak się stanie? Oczywiście będzie to uzależnione od bardzo wielu czynników, zwłaszcza fundamentalnych. Sytuacja teraz jest zdecydowanie inna niż była po zakończeniu II wojny światowej. Natomiast według banku schemat ten, który teraz jest tworzony, ma odpowiadać temu, co się działo tuż po zakończeniu II wojny światowej. Będziemy to bardzo ściśle monitorować, zobaczymy, co się dalej wydarzy. Natomiast te ciekawostki, które zostały przed chwilą przytoczone z najważniejszych banków ze Stanów Zjednoczonych, dają nam tutaj z jednej strony sygnały ostrzegawcze, z drugiej strony optymizm, więc widać, że miks sygnałów cały czas ma miejsce i nie można mówić o jakimś dominującym optymizmie, wielkim entuzjazmie co do hossy na indeksach giełdowych. Mamy także próbę wybicia górą na indeksie DAX. Po już prawie 2 miesiącach konsolidacji indeks próbuje znowu wyjść na poziom 16 000 punktów. Więc podczas sesji amerykańskiej zobaczymy, czy to wybicie będzie miało szansę kontynuacji. Jeżeli euro-dolar pójdzie w górę, to moim zdaniem znowu relatywnie lepiej będzie się zachowywał indeks DAX niż te indeksy giełdowe na Wall Street, ale oczywiście bardzo wiele może się jeszcze wydarzyć. Pamiętamy, że w tym tygodniu mamy decyzje banków centralnych. Na następnych 2 wykresach widzimy, jak teraz na samym początku nowego tygodnia na Wall Street kształtują się oczekiwania co do przyszłej stopy procentowej w Stanach Zjednoczonych i w strefie euro. Z tego, co widzimy, w strefie euro są przewidywane 2 podwyżki stóp procentowych, a jeżeli rozpatrujemy termin do końca tego roku, to w Stanach Zjednoczonych jest większa szansa na jeszcze jedną podwyżkę o 25 punktów bazowych niż na obniżkę. I to jest punkt odniesienia. Zobaczymy, jak te dane zmienią się, jak ta implikowana stopa procentowa ulegnie zmianie po danych, które w tym tygodniu poznamy oraz oczywiście po decyzjach banków centralnych. Natomiast przypominam te wykresy, ponieważ to jest punkt odniesienia dla analizy tego, co się może wkrótce wydarzyć. I na dole, tam przypominam, w opisie i w komentarzu są 2 linki do nowych specjalnych materiałów. Pierwszy to jest zaproszenie na webinar dotyczący tego, jak myślą zawodowi traderzy. Warto się zapisać na ten webinar. On już jutro będzie miał miejsce. I drugi raport mówi nam o tym, że rynek jest w oczekiwaniu na decyzję Fedu i co to może nam przynieść, co przyniesie ten tydzień. Naprawdę te materiały z tymi materiałami warto się zaznajamiać, zwłaszcza z tym dotyczącym perspektyw co do przyszłych wydarzeń na rynkach finansowych. Przypominam, te materiały są podlinkowane tam na dole w opisie i w komentarzu. Jeżeli jesteśmy przy rynku pieniężnym, to zwróćmy uwagę, jak teraz zmienia się wykres na amerykańskich obligacjach, gdzie rentowność jest dość stabilna w okolicach 3,75. Maksima z maja i z tego roku oraz wsparcie w rejonie 3,60 to są moim zdaniem punkty odniesienia i po prostu czekamy cierpliwie na to, co się wydarzy. Myślę, że decyzja Fedu oraz napełnianie portfeli gotówką przez skarb w Stanach Zjednoczonych
Jeżeli będzie za nami, to te rentowności wrócą w dół, a dane o inflacji, które wkrótce poznamy, będą także nam mogły uzasadnić presję na rzecz amerykańskich i światowych obligacji. Jeżeli rynek uwierzy, że procesy dezinflacyjne będą kontynuowane, że ta tendencja będzie miała cały czas miejsce. A przypominam, że szczyt inflacji w Stanach Zjednoczonych był w czerwcu w poprzednim roku, więc teraz efekt bazy będzie kulminował w danych, które poznamy teraz oraz za miesiąc, czyli danych za czerwiec. Rentowności, perspektywy co do stóp procentowych to jest oczywiście także rzut oka na amerykańskiego dolara i euro i w tym wypadku widzimy, jak dużą wagę mają ostatnie maksima narysowane, wytyczone na tym wykresie plus średnia krocząca, czyli generalnie poziom 1,08. Moim zdaniem każde wyjście nad poziom 1,08 zakończy korektę spadkową i zachęci do dalszych wzrostów, presji na to, żeby euro-dolar kontynuował tendencję wzrostową. Dlatego też moim zdaniem to rozstrzygnie się po tych decyzjach banków centralnych i tego się spodziewam. Moim zdaniem jest to scenariusz najbardziej prawdopodobny w kolejnych tygodniach i miesiącach z powodu tego dysparytetu przyszłych stóp procentowych w oczekiwaniach co do przyszłych stóp procentowych. Dlatego też moim zdaniem jest większe prawdopodobieństwo nawet niż 55%, że będziemy świadkami ruchu w górę na eurodolarze niż w dół w perspektywie krótko, średnio, a im dłużej, tym większe jest to moim zdaniem prawdopodobieństwo. Więc nastawiam się na dalszą aprecjację euro i nawrót tendencji negatywnej dla amerykańskiego dolara. Kolejna waluta, czyli jen japoński. W tym tygodniu mamy także decyzję Banku Japonii w sprawie stóp procentowych. Ta korekta, która teraz ma miejsce, przybiera postać formacji chorągiewki. Teoretycznie powinna zwiastować ona nam kontynuację tendencji wzrostowej, więc patrzmy, w którym kierunku pójdzie wybicie. Natomiast ta decyzja ma szczególnie duże znaczenie i ruch także na samym amerykańskim dolarze, na swoim indeksie. Ja osobiście spodziewam się nawrotu tendencji wzrostowej. Jest to także skorelowane z zachowaniem indeksów giełdowych w Japonii, więc bądźmy także przygotowani na to, że potencjalne dalsze wzrosty par związanych z jenem będą rzutowały na przyspieszenie, jeszcze bardziej zdynamizowanie tendencji wzrostowej na giełdzie w Japonii. Amerykański dolar i rentowności, czyli także rynek patrzy na zachowanie ceny złota i tutaj konsolidacja cały czas trwa. Do czasu wybicia na euro-dolarze, do czasu ruchu na amerykańskich obligacjach powinniśmy zakładać i obserwować kontynuację tego trendu bocznego na cenie złota. Natomiast moim zdaniem utrzymanie tego wsparcia, czyli ostatnich minimów, zachęca bardziej do wzrostów niż spadków, ponieważ ja osobiście spodziewam się także osłabienia amerykańskiego dolara i spadków rentowności. Dlatego też spodziewam się wzrostu ceny złota, a pierwsza potencjalna próba wybicia moim zdaniem może mieć miejsce po danych o inflacji, które wkrótce będziemy poznawać ze Stanów Zjednoczonych. Indeksy giełdowe, od których zaczęliśmy, moim zdaniem powinny także monitorować zachowanie ceny miedzi. Natomiast dzisiejsze notowania cały czas wzmacniają popyt na ryzyko, ponieważ jesteśmy nad wsparciami, które widać na wykresie, a to, co nie sprzyja indeksom giełdowym, to zachowanie ropy naftowej. Ona już głęboko spadła poniżej $70. Cena spada. To może sygnalizować osłabienie globalnego popytu na ryzyko. Natomiast pozytywną informacją dotyczącą spadku ceny ropy naftowej jest to, że oczekiwania co do inflacji będą się zmniejszały i to jest pewnego rodzaju satysfakcjonująca uwaga, a także patrzymy na zachowanie ceny gazu. Wykres, który jest w tle, pokazuje zmienność inwestorów i w tym wypadku ta zmienność wyraźnie rośnie, ponieważ gaz ma silnie dyskontować teraz to, co się dzieje na Ukrainie, czy ta kontrofensywa ukraińska będzie kontynuowana, będzie miała sukces, czy też nie. Natomiast rynek już widzi, że to jest czynnik ryzyka, stąd też takie podwyższanie zmienności, co widzimy na wykresie. I z rynków światowych patrzmy także na Bitcoina, ze względu na to, że cały czas jesteśmy zaklęci w strefie ważnych wsparć, 25-26 tysięcy dolarów. Rynek nie może wybrać kierunku. Takie specyficzne kłopoty Bitcoina z giełdą kryptowalut Binance nie są w stanie wygenerować impulsu wzrostowego, więc cały czas ten temat jest tutaj dla rynku ważny.
Teoretycznie, gdyby tego problemu nie było, to Bitcoin powinien kontynuować tendencję wzrostową, powielając schemat, który jest obserwowany na indeksach giełdowych, zwłaszcza na indeksie Nasdaq. Warto być tego świadomym. Na chwilę obecną jednak wsparcia trwają, więc jest nieco większe prawdopodobieństwo wzrostów niż spadków na giełdzie, na Bitcoinie, na tej kryptowalucie oraz na innych kryptowalutach. I na koniec polskie aktywa. Jak widzicie, drodzy Państwo, rynek złotego analizuje już tylko poprzez pryzmat wykresów w ujęciu tygodniowym, ponieważ wykresy mniejszych interwałów pokazują nam, nie dają nam pełnej perspektywy, ale jak widzimy tutaj wykres tygodniowy daje nam lepszy ogląd sytuacji i przełamanie ostatnich wsparć dzisiaj nie jest kontynuowane. Mamy sesję zatrzymania, mamy sesję takiej stabilizacji, natomiast jest bardzo prawdopodobne, że będziemy wkrótce świadkami kontynuacji tendencji na rzecz umocnienia krajowej waluty. Ja osobiście spodziewam się, że wpływ na złotego będzie przede wszystkim z zachowania euro-dolara, ponieważ spodziewam się wzrostów euro-dolara po wszystkich decyzjach banków centralnych i będzie to zachęta do tego, żeby polskie aktywa zachowywały się cały czas relatywnie lepiej niż te w Europie, niż te w Stanach Zjednoczonych, czyli spodziewam się następnej fali wzrostu cen polskich obligacji oraz także wzrostów na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych, ponieważ dzisiejsza sesja nam także sygnalizuje, że jest większa szansa na wzrosty niż na spadki, a zamknięcie potencjalne indeksu WIG20 blisko albo na dobowych maksimach jeszcze bardziej będzie sprzyjało tezie, że będziemy świadkami kontynuacji ruchu w górę, więc jestem optymistą, jeżeli chodzi o warszawski parkiet. I na dole jeszcze raz przypominam o tych dwóch specjalnych materiałach. Webinar dotyczący tego, jaki jest umysł łowcy, czyli jak myślą zawodowi traderzy na rynkach finansowych. Ten webinar jest jutro, warto się na niego zapisać. I nowy materiał w oczekiwaniu na decyzję Fedu, także jest podlinkowany tam na dole w opisie, żeby lepiej zrozumieć to, co się może wkrótce wydarzyć. Przypominam, te wszystkie materiały są podlinkowane na dole w opisie i w komentarzu. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału, zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I widzimy się i słyszymy jutro o poranku. Wszystkiego dobrego i życzę jej dużej dodatniej stopy zwrotu. Pozdrawiam. Że moja praca ma sens i jakoś Ci pomogła, to pod filmem kliknij w podziękuj, a potem kup i wyślij mi premię. Bardzo dziękuję za docenienie. Andrzej Stefaniak.